ne. Twb hais tias thaum yus zoo zoo nkauj es luag nyiam nyiam yus, luag ntshaw ntshaw yus, luag xav xav tau yus kom txhob muaj muaj plhus. Peb cov ntxhais qee leej mas yus ib nyuag zoo nkauj zog, es muaj ib tug ib nyuag qhuas tias koj mas zoo nkauj, thab tau ib ce nyuag qhob peeb dawb mos nyoos, hnav tau ce tsoos zoo nkauj xwb mas cia li yuam kev tus kheej, cia li muaj plhus, tej hluas nraug nyiam nyiam yus los yus cia li saib lawv tsis rau nqi. Tus neeg hlub hlub yus los yus cia li saib tsis khuab qhov muag. Yus pheej muaj muaj plhus seb tsam no hnov lub siab mob mob tiag los pob. Hauv lub siab mas nws yog nqaij, nws yog ntshav tiag tiag, lub plawv mas nws yog nqaij yog ntshav tiag tiag. Ho yus lub ntsej muag yog ntsej muag qhob peeb xwb, yus cev tsoos yog cev khaub hlab xwb. Es kom tsis txhob mus muaj siab rau yus lub ntsej muag qhob peeb, txhob mus muaj siab rau yus cev khaub ncaws tsoos khaub hlab uas nws txawj ntog qhob peeb ib ntsis nws txawj phob ntawd. Es kom hais hauv lub siab uas yog nqaij ua tuaj pheej tsis ntseeg na, peb cov niag ntxhais na yog.